empiezo aquí en esta improvisación. Porque ¿sabes qué? Porque soy como un sanón. ¿Tú qué haces granando comunes con esa canon? Querían risa y entonces me llamaron. Vale, avísame cuando no compitas contra tu lengua. No sé, pero es tan casi tu estilo conmigo si mengua. Este pavo me quiere dar tregua. Es el ruso, solo conoce la guerra. Que te calle, hermano, marca blanca. Tú eres un tonto, el king hace que tú te estancas. Te llamas Dancas, te tiras por un barranco y luego te tragas mi tranca. Tu tranca fuera de mi terreno. Ello, ¿qué te pasa? Este te gana, yo soy tercero. Y tú te mueves todo mal. Pareces un manco que le pican los huevos. ¡Ay, me pican los huevos! No me digas pisao, porque sabes que te mato porque tú eres un pringao. A la mierda lo que hice porque me muevo con queso. Y tú eres tonto, pero no has pasado la ESO. Oye, mira, creo que tus brazos tienen dislexia. No sé, pero vengo y este solo hace comedia. Este pavo es una puta, es el king y se le callan hasta las piernas las medias. Y él era el que se trababa con la lengua. Hermano, ahora mismo tú trinchas. Estás moviéndote así, tú eres el DJ y tú el que pinchas. Vale, en esto yo te meto. Te metes meta y estás fuera de mi juego. Y tú me hablas de la ESO, si hueles mal y te quedaste en pedos. En pedos, cállate, te vas como el Hunter. Porque sabes que te mato, porque tú tienes mucha hambre. ¿Cómo? Porque tengo mi flow, porque esto se desmadre. BTP, tu puta madre. Tu puta madre, soy DJ, buen aporte. Más bien tú el emo en el brazo, tus cortes. ¿Cómo te lo cuento? Esto sí que es deporte. Más bien el aborto, Norton aquí enfrente. Hermano, sabes que te pento en bucla. No pueden hacerlo loco, te dejo en la tumba. Estamos hablando de DJs, lo hace peor que el Speedway diciendo red de rumba. ¡Última! Deporte, yo deporte de mental, porque escucho a Deformer. Ello que me vienes a contar, tú no eres hombre. El nombre viene este hombre y te lo quitará. ¡Tiempo! ¡Ruido, chavales! ¡3, 2, 1, tiempo! Oye, lo siento, tranquilo, yo te mando pa'l puti. No me jodas, gilipollas, yo he visto de Stussy. Eres un subnormal y creo que me acaba de tocar contra el hijo de Piñera y el hijo de Putin. Sí, pero no te rayes, loco, pareces Brian Myers. No hables del puti por la gente que trabaja en la calle. ¿Qué te pasa, loco? Sientes el falla, esto te raya. Así que mejor léete el Liars. ¡Ay! Yo no me leo en layers, solamente yo sí que estoy en la calle, en el parque con todos mis compadres. Oye, loco, haciendo freestyle de esa mierda, no me hables. Se dice freestyle, se compone en canciones. La base es la vida y lo mejor las elecciones. Selección natural al momento, por eso tu cabeza hoy sí pisa este cemento. ¿Qué hablas tú de las putas elecciones, cabrón? Ahora mismo te lo hago, pero el triple de hardcore. A ti tu padre te ha regalado una Nintendo Switch para que las elecciones potes a Vox. Sí, hermano, pero espera que te aceche. Y tú cógeme el nabo y como un ciudadano chúpalo porque sabe a leche. Oh. Adiós, mi hermano, te lo juro que te encierro. Parece que acaba de nacer un perro. Ay, acaba de nacer un perro, hijo de puta. Oye, loco, yo no te escucho nunca. Yo mañana voy a ir a las elecciones con un martillo y a los que voten a Vox lo rompo con la urna. Te falta amor propio. Y a ti te falta lo mucho más obvio, entender el corazón, darle rap al odio. Por eso yo escribo hoy tu testimonio. Yo no le doy rap al odio, gilipollas, primo. Oye, lo siento, tranquilo, yo sí domino los ritmos. Claro que he nacido un perro y te lo explico, primo, porque solo sobrevive uno de cada cinco. Sí, pero es cari te raja, qué ironía que no te guste Vox y a la hora de rapear no le das a la caja. Ay. Adiós, mi hermano, ¿qué te pasa, loco? Creo que te ganaría incluso si yo fuera taja. Ay. Si aunque fueras tajas y vas borracho haciendo zigzag y te sacas la navaja y te cagas, entonces, loco, ya te callas. Tú no vas taja, loco, siempre te metes dos rayas. ¡Última! Como Colin McRae corriendo la jungla. Esto es lo que hago, no pierdo la tumba. En el momento, en la improvisación, la lección es que tu muro esta noche se derrumba. ¡Tiempo! ¡Ruido, chavales! ¡Ruido, coño! ¡Uno, tiempo! Yo. Déjame muestro cojones en la base, por eso en improvisaciones tú qué coño haces. Yo tengo lecciones, satisfacen, me siento el profesor dando lecciones en clase. Vale, pero entre rapper me distingo, repito, que entre el rapero me distingo. Tú te pareces al zumo que me hago por la mañana la pulpa, porque hoy no pasas de filtros. Relleno, relleno, vaya cabrón, que no tira nada, solamente aquí voy avisando. ¿Cómo? Eres más incoherente que decir que un mudo le está diciendo a un sordo que el puto ciego le está mirando. Vale, después busca tu originalidad. Y si eso, después busca tu dignidad.
Me parece que hablo a la chateta de que tengo aquí al lado. Eres universalmente retrasado. ¡Oh, wow! ¡Increíble, macho! Con eso no me sacio. Abres tanto los ojos, vas metido como la banda del patio. ¿Tú lo entiendes, hermanito? Tú que me hablas del zumo, no me hables del zumito que te quitan en el patio. Vale, como si tú pisaras mucha calle, así ya lo hago y abusa. Si tú fueras por el barrio en la calle, te harían un poco de cusicusa. Pero qué puto barrio, ¿de qué hablas ya, cabrón? Si ni siquiera metes solamente, pero espera, primo. Te lo digo ya con esto, mira que te oprime. Solamente alguien que sabe de calle, eso ni lo presume. Lo presume, este tonto no me remonta. Le voy a demostrar que la victoria se monta. ¿Sabes lo que le pasa a este pardillo? Soy la banda del patio, te robo el bocadillo. ¡Wow! Increíble rimaza. No pasa nada, hermanito, sabes que conmigo no se desplaza. Yo a ti no te voy a dar pitis. No me hablas de barrio, el más cercano que has estado es del GTA City. Vale, pero aquí ya no hay cabida. La verdad que yo soy un poco suicida. Y a ti, viéndote tus pintas, eres de mi cole, del aula de acullida. ¡Ay! Pero espera, solamente persevero. Ya con esto yo le pillo a cada uno y le hago un hueco. ¡Ey! Espera ya, cabrón. Rellena la improvisación. ¡Última! El patrón, pero te sale muy mal, porque no clava las bases cuando intentas rapear. Habla de calle, este chaval, la única calle que conoces cuando vas tu madre a comprar el pan. ¡Tiempo, ruido, chavales!